মই বুমজয়াক ama hanke jotoni maya gana ama hanke phan ama hanke jotono ama hanke khakai tongmani ama hanke sungsani jotoni hamjaknai ani ama je phur moniyo aprang belaino hamjagu tai je phur ama ani bagai moniyo apur hunke ang teba hamjagu serai phuni kokno mutumano ama tini nini samung pailano yakarei ano tuidul tonmani nungbu sakse hamja tektoro di ano haipara hamjog amano no hamjago tani bagai hinke nini bagai on naithok sungsaro nugiman hamjago abagai no ano chidalini ogotonman asaka hamjago amano no sonani hne kuno korei ang buni buskango siangai mano student hamiangai mano borok hamiangai mano haipana ama ni thanike ang busaka hamsi sangsar blaikino kutuk jotono yakar thangbai jotono pogi thangbai khoraksa simi yakar thangya pogi bo thangya langma tongsano tongnai abo honke ani ama kuno dino wansu gya nono yakari onyo kuno jaga thanani blaikino tektongo ama nono kari tongnani amani saga tongmani busakse kotor abo busarok simi se saiman tai ke bo saimiya jesakphana wana mani ne saga tongdi wasana amani sago khorok beradi joto wana ma bebak haksari thanai sangsani je jaga phana thangdi amani saga je tongthokman mase tai kuno jaga mangala salajak thangya ama simino tai bebangno salajak thang agini hai joto bani somanke asugoi mai masaya sanjangai kipil phakebo jotono somanke nugi ama ang saimano nungano seijakno unen dino phai pori maya haibana ama khakamai tabu bo seitongo nina agini hamjangma tai maya rokno saijamana ama tabano kebo phano kuduliya horthugo no kipil phakebo kebo kuno saliya tabu ta kebo ani bagai hori mamai khuroi nasing tongliya agio nang mai kutuk jaka joliwa ama tabu saimana ama nini hamjagmano saijamana ama nung yakar thangman yagulo kebana agin haimaya khali ama nang baka bising hnai tongkhana baba nang tabu kotorangkha aboni bagai kebo kutuya tumuno akok kubo hinke ama ang kotoranga musingya ang ta sini ni kutukmano khanana musunga ama sangsarni bebangno salajak thangbayu haipan ama ama salajak thangya ama tabule bui suka nuno karei o sangsara kuno phanase nugya agio sawimaya ama nini mayano agio sia ama nini hamjagmano tumuno pulyawno nini hamjagma nini mayano saimanke tabang haingla khama ama nasingna ji tabu nini busano bahai bangai tongkha ama nang anan nugoi nini mokoli mukti yora nai tongkhana haipana ama ani bagai nini mokoli mukti no yorna taradi tamokha ama nini moni mungno simise naina sanwa nang moni khese ang bole hamjoga ama kapmanoya ama mosambari hapkase yokma saimano phantok bari hapkase motokma saimano okokno tinise nangjak siwa ama kubunya ama nono kane sangsarle munangjakno engkha ama tabule tai sawi manglakha ani mokoli mukti kuplongai phakya tabu to nang tai kere ulani mokoli mukti sabu khoirinai nangno sade ama nangman khwaisana phaya ama ani mango nono nanjani belani musungkha ama langma bai gdalja youtube channel ang semol nang jena hamjago bono maya phano thiyata wansukdi tamokhni ama nono belani hamjago nang bono yakata thangdi bobi hamjak jagnani ko kotoriya ama bai hamjak jagnani se kotorku ama busarma belani hamjago hamjakdi amano tamokhe bini bagai se osangsa naithotongno nugu hamjakdi amano tamokhe bobini ogo nono sital tonkha amano tektor woi nang sayata khadi tamokhe ama wasa kamakhe ta kifil bangla abona amani bkhawo tekto taradi tektor khe langma tongsana soi mangla aw khakhayu nok jotana bkhaw nangjakhna hanai nina amano wansugoi please kaisa khana to comment khai klangdi tai video no sajake like tai share khainan tapokdi tamokhe norni kaisa like share no ano video khaimani bthai tumuno channel bai kreni tongna musungonke channel no tabuna subscribe khai gana ni bell icon sinai all select khai ready hambai Sakao ama tunggu ama
केबो हम जानाय गोरो